Tongthok Achaima sal Yapri de Burma bisi brum brum no kifili faitong nini Achaima sal kaitorte okra chakrani hamari bai kolokotor ngai rungsrengni yakli kawi dofhawo sinimung manai tongdi bisidok kamani o Tongthokni saloni ni babu Dipok de Burma te nini ama Roboloxmi de Burma khani Hamjak ma te ruwai Yapharo Nono babai ni bukhakni nini achusong Bisurai de Burma te Sondaram de Burma nini achusong Budo Loxmi de Burma Mongol Loxmi de Burma nini Yongchela Monus de Burma nini Yongburei Budulekha de Burma nini Aibishong Mathia de Burma Yapri de Burma nini Atasong Aichuk de Burma Kachangpha de Burma Saklom de Burma Saslang de Burma James de Burma Jotono Nono khani Hamjakma tai ruwai Yapharo jeng Thinangni Chatini bukhaktibo nini Achaima salno Hamjak mong kuplung Yapharo Abo bini tini Achaima ni salmari kai to tini oro parani ngoi taku boku pungoi bini Achaima salno hohom do tom kai palanya ne bagai sungku maija bukura kai to nungo pando pai thak jora nungsung bai dongdi te kai to oba hai kenyo bini Achaima sal mol sal brum bisi kolok ngoi to ngoi thomana ne bagai nung bono trupati te bini torthini lokni wo bini lekha porawo bonu khongo khaksa ngoi to ngoi thangmana ne bagai nung bono trupati sobre kai to oba hai kenyo langwa tongsa bonini sazu kaham ngui kamiwo mothawo protibesi bai kaham ko tongoi thangtini wo nong bono subadi o kaitro ba hai kaino bono nai kol nai bini mapha nong brok no bahina subadi brok nai thokai tu dului saboi tori logoi kurung thai ti satini wo kurung tini wo kaito nong brok no gyan budrudi lot kaitro bo o panda nong bai thangtong nong subadi o panda no chung sasa nai thok lai nin tini Yapharo ji sunu mungoi surisha Chobdi. Samongwai kuplung Hosana jotoni kusugo Sugai paidaro te paidaro sukasa Hosana jotoni kusugo Khadane takupe jukku Nokoji sunu Mwnai hambai te Chibai Yapharo ini belaju Tongthok hal Yapri sunu nai nakatui kapan batas joto kainai khadane takupe tongo Nokoji sunu Mwnai hambai te Chibai Yapharo joto sin joto mainai Kuthar nengokai to Kuthar Kuthar nengokai to Kuthar nengokai to Kuthar neng tongkai na Sini masaya sukai suka porapno kairama bagai amaring kanya diosura O sukna hani siniya pa
Bebab noni dimas. Amen. Hayong teno hayong nos namnai. Babak Yesu. Nono sari Nini kairo masang mani tongo. Nini hamari mani tongo. Wani kaito wani sukai. Nini kairo masang mani tongo. Kabai kupa. Kaitor, bonu kungo khak sanggei tori logoi lekha porak khai tino nung kono Chibai tong. Le kaitor ba hai kaino bini ma phasro ba khai nung tui dol de. Kiniwo nung bono tui dol chap di kaitor. Apa kaitor bo parani borok bai tong kiniwo bini ana thaku bai tong kiniwo bunga bukha bai tong kiniwo taku bukhu bai tong kiniwo. Nung bono gyan budi di kaitor. Oh hallelujah kaitor. Nung mainnya mung sabak nung babak kemano kaitor. Abon bagi kaitor. Sini bukha nin sini Yapharo. Nung bono snamui di sadi. Nung bono joto nangma jaga nung bono Chibai. Nung bono gyan budi di kaitor bo lekha krengui salcha. Oh Yapharo somaso Kaham sini jagai bumung Kaham ngai tongi mana ne bagi nung bono Chibai di kaitor. Oh Lord, oh apa? Oba hai kaino nung bono snam di. Sobrai ini namun sama sumber di buci ini mereka bersama karte namun semua mereka melakar semua belai ketam jukti pihak kami yang kasih di tamu ke apa ankrati sing sasa mall belum bebang ini memang aneh kalau pakai ini Hamjak mah sulit sekarang mati perhatian baik terkering mah semua hal belum mall musim jauh tunduk mutong aneh Don't care,
saikya Mathanai bukra Hiyongai mathanai Sugai Jisu se Munazak sansani Hiyong nabage Ishwa saikya Mathanai bukra Hiyongai mathanai Sugai Jisu se Munazak sansani Hiyong nabage Jukhani angkhori singsaro faikya Kothama kaham jingle mankha Jukhani angkhori singsaro faikya Kothama kaham bai jingle tongthokha Jisuni thani o takuro bini thani khaksama tongthok ma mano bye bye diva jisuni thani o bukuro bini thani khaksama tongthok ma mano Bono kaitoni sajla bono ya pantai buju Bono kaitoni sajla bono ya pantai buju Bono tari jino timo mitha magla Ishwa saikya mathanai bukra Hiyongai mathanai Sugai Jisu se Unazak susani Hiyong nabage Subai kai tang sini kau Achaima bage Hai bai di baji sunlo mir salai wana Subai kai tang sini kau Achaima bage Sini bono ya karya bono sini bubaga Sini bono ya karya bono sini bubaga Hasa kawo tai chukawo bohai tai gire Jishwa saikya mathanai bukra Hiyongai mathanai Sugai Jisu se Unazak sansani Hiyong nabage Jukhani angkhori singsaro faikya Kothama kaham jingle mankha Jukhani angkhori singsaro faikya Kothama kaham bai jingle tongthokha
kiri nugai masih ya asa kahde gulai ka oh yeah.